Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Dongh eix duqv zuqc mangc wuov deix aac. Norm video naaiv se dongh Janx nyei 6 hlaax 13, 2026, Yauh Jiem jaa-nauz caux jaa-miangh ninh mbuo mingh wuov ngaanc miuc sipv mienv wuov, duqv ziux daaih lauh aqv. Duqv naaiv 1 hlaax lengh nyieqc yaac mv duqv qangx fungx faaux, benx zuqc wuov mbienv biauv daaih ih hnoi cingx gapv fungx faaux. Se haaix nor mbuox mienh muoz duqv hiuv oc. Lomh nzoih yietc zungv baengh orn nyei. Jaa-nauz aac, ih hnoi naaiv zoux haaix nyungc? Wuov, yie nyei gu'nguaaz-fun, ninh loz-hnoi ninh wuov zoux cuotv sic dongh ninh wuov seix wuov. Ninh zoux cuotv sic daaih liuz, ninh wuov zanc wuov ninh maaih dauh ong nor heuc Ziux Faatv Zinh nor, ninh mingh tengx, ninh maiv nyaanh longc daaih ninh mingh tengx wuov dauh gaav. Ninh nor gaav, dauh ong gorngv ninh maiv nyaanh gaav bun nor liuz, yie dorh bun aqv. Ziangh zanc dauh ong daic guangc. Ih zanc naaiv zuqc buih dauh ong nyei mienh maengc, jaauv dauh ong nyei mienh maengc. Naaiv mbu'ziex zorngc mienv ih hnoi naaiv? Ih hnoi naaiv maaih biaa zorngc. Biaa zorngc mienv. Biaa zorngc liuz jienv wuov ndau jai wuov zorngc wuov benx juqv zorngc. Juqv zorngc nyungc mbu'ziex dauh dungz, mbu'ziex norm jai? Yie daix biei dauh dungz. Biei dauh dungz. Caux maaih norm jai dorh mbuo gaatv daaih zaic nyungc, jai naang nyungc maaih i norm dongh daic nyungc. Naaiv maaih zorc haaix nyungc mienv, maaih zorc haaix nyungc mienv? Ih zanc mv zorc naaiv, ninh mbuo gorngv yie mbuo nyei, ninh mbuo mangc cuotv yie mbuo faix deix jaa-fin naaic, ndortv deic nyuoqc nor. Dongh dauh gu'nguaaz-fun naaic ninh corc cuotv kang daaih liuz, ninh mbuo mangc cuotv daaih liuz, maaih i buo jauv mienv daaih nyauv jienv, zuqc zoux yietc jauv zoux. Liuz mv zorc naaiv ceu nyuoqc, ceu mienh nyei yiem wuonh caux yangh baeqv. Liuz mv zorc naaiv ninh mbuo nyei dorn caux dauh daix liuz dauh Faatv Zinh naaic liuz, benx win-wangv daaih. Zanc mv dorngc naaiv mbuo mienh gorngv horh win-jaa caeqv win-wangv wuov. Liuz jai wuov zorc aqv, jang jai zorc naaic, jai zorc naaic hnangv nor. Wuov ndau wuov dongh dauh Faatv Zinh naaic, wuov ndau wuov nyei ninh oix zuqc daaih laengz ninh zeiv, oix zuqc cingv dauh jaa-fin dongh ninh daix guangc deix jaa-fin. Oix zuqc cingv ninh daaih laengz ninh deix zeiv, ninh mienh maengc nyaanh. Mbuo buih mienh maengc, mienh gorngv jaauv mienh maengc wuov. Hnangv nor, liuz hnangv maaih hnangv sorc naaic aqv. Liuz wuov, deix jaa-fin ninh ndortv deic nyuoqc mingh liuz, ih hnoi mbuo cie cuotv daaih. Mbuo cie cuotv daaih liuz nor, mbuo aengx maaih dauh dungz siangx deix jaa-fin dongh ninh mbuo ndortv bieqc loh mingh liuz, ninh mbuo diev ngorc diev kouv wuov. Mbuo zuqc siangx ninh mbuo hnangv naaic. Geh mienv. Naaiv ninh gorngv nyei die mbuo, daaix nyei die hnangv nor, mbuo gorngv yiem Laauh deic biaux jiex Janx-Taiv nor, heuc daaih nor, liuz jauv mv sung nor, yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo hnangv jangx sipv nzunc nyei nor, mv baac nziex nyei bun zeiv taux dorngx mv bei mv hiuv nor, gorngv jauv mv sung nor, mv nzunc naaiv aengx limh jienv, mv nzunc naaiv aengx limh mv zorngc geh mienv. Laengz zingh jaa-nauz oc nyungc aqv. Ih zanc naaiv hnangv nor naaiv, naaiv biaa zorngc. Meih wuov sipv mv zorngc. Haaix dauh sipv mv zorngc youz aqv? Wuonh Liouh sipv. Ok. Mv zorngc naaiv wuov, Hing Gorx sipv nor. Liuz mv zorngc naaiv cingv jaa-fin nor, ninh mbuo zoux ziangx aqv. Liuz jiex daaih mv zorngc naaiv loz sipv. Loz sipv naaiv siangx ninh mbuo yietc zungv nor haac. Deix baac naaiv siangx ninh mbuo yietc zungv. Ninh mbuo cie cuotv ninh mbuo zuangx jaa-fin daaih aengx zuqc siangx ninh mbuo. Hnangv nor. Ok, laengz zingh oc. Zoux daaih. Naaiv ninh gorngv mv zorngc naaiv wuov, m'sieqv dorn mv haih jiuv m'jangc dorn ganh hnangv. M'jangc dorn ganh haih zoux wuov. Gorngv dauh dungz naaiv m'jangc dorn ganh haih zoux, ganh haih zouv hnangv, se dorn mv haih. Sipv naaiv daaih naaiv. They help my brother-in-law. Hello, hello. Mv deix naaiv mbuo dauh sipv mienv mienh maaih dauh mv zeiz oc. Hnangv dieh gorn daaih naaic mv zeiz sipv mienv. Longc ngongh famv zuqc dingh naaiv hitv ngongh famv kuonx aqv. Hnoi mv nyanc liuz, naaiv ninh mbuo beu duqv euro camv nyei oc. Mv deix zinh ziangx yaac. Maaih deix maaih 600, maaih dauh yie mingh maaih 800. 800 naaic wuov lui, sieqv dorn lui. Naaiv kaeqv miangh taux daaih zinh euro. Daaih naaiv daaih zoux duqv hnangv nyei, mv baac mv haih zoux lorqc. Haih nyei, daaih naaiv wuov, ninh taux daaih ninh ziouc zinh euro wuov, caux jienv daaih nyaam. Haih zinh euro liaauc. Zinh euro hnangv. Mv daaih dorc zouv haaix nyungc? Zouv jai. Mv daaih dorc ni, mv daaih dorc njunc euro. O, tengx maeqv nqoi euro. O, nor oc. Peux taux soiv nyanc. Jauv miangh, jauv miangh wuov zouv, ninh mbuo taux soiv torng naaiv i qongx. Mv qongx naaiv ninh mbuo hluqv, mv deix i qongx naaiv torng. Yie naaiv miuc nyei mienh dongh hnyouv haic oc, ninh mbuo gaax tengx yie mbuo camv. Jauv miangh mbuo daaih naaiv sipv mienv nyei naaiv miuc. Yie mbuo daaih naaiv sipv mienv, miuc nyei mienh yietc zungv daaih tengx yie mbuo camv gorx. Laengz zingh gorx mienh muoz oc. Laengz zingh haaix dauh mangc yaac laengz zingh mienh mangc, mienh muoz mangc oc. Maaih mienh muoz doic daaih tengx jaa-nauz mbuo camv nyei oc. Hnangv nor, mv buatc maaih mbie niaa nyei. Buatc heng gorngv naaic kungx hnangv saah. Naaiv mienh muoz mbuo daaih tengx jaa-nauz mbuo, jaa-nauz mbuo sipv biei biaa zorc mienv oc ninh mbuo. Mv daaih naaiv gauv oc. Mv daaih naaiv kaeqv. Mv daaih zoux gorx, mv daaih zoux nauz. Mv daaih zoux youz, mv daaih aengx zoux gorx, zoux nauz, naaiv nyei nauz. Mv daaih naaiv ziouc zoux youz. Daaih ziouc zoux muoz-doic gorx. Naaiv daaih yie mbuo loz-dangc cien nzengc oc mienh muoz aac. Liuz aengx faaux mv jiex mv bung naaiv. Meih zeiz loz-dangc mv bei loh haaix nyungc? Daaih youz heuc haaix nyungc bei? Buatc jiex heuc Naaiv Nyaanh nor. O, loz-dangc mienh. Mv daaih naaiv loz-zeuz mienh youz, lorngh wuic youz. Wuov dauh wuov wuonh eix dangc, wuov dauh wuov jaa-nauz dangc yaac jiem, wuov sipv mienv. Ih hnoi ninh mbuo daaih naaiv miuc sipv mienv dongh mv dauh. Liuz mv dauh naaiv nyei wuov loz nauz, loz-leiz mienh, loz hinv nauz. Mv dauh loz-leiz mienh, loz hinv nauz. Mv dauh naaiv loz-bienh mienh oc. Mv dauh naaiv heuc Bienh Wuonh Fongc naaiv. Bienh mv dauh, bienh faaux bienh njiec wuov ninh gorngv. Bienh dapv hov, bienh faaux bienh njiec, bienh jiem bienh nyaanh dapv aqv. Bienh naaiv oix ga'dauh jienv norm muoc bienh bienh naaiv nor. Loz gorngv haaix dauh ndortv nor? Haaix dauh Dorn Linh? O, Manv Gou nyei dorn wuov. O, hnangv nor, ziangh haaix ndortv naaiv? Mbuo zoux mienv hnoi baac. O, hnangv naaic. Ih zanc mv dauh naaiv m'sieqv dorn yaac haih zoux aqv. Cingx wuov dauh ninh gorngv m'jangc dorn haih zoux hnangv naaic. Ih hitv mv dauh naaiv m'sieqv dorn yaac haih zoux, mv baac buatc sux nyaam caux jienv sux bouh jienv dungz zuih. Mv dauh naaiv buov douz daaih ziqv orv oc. Naaiv wuov ninh nyei longc douz gaanx hlo haic ninh naaiv. Zien nyei lorqc, longc gaanx mv ndongc haaix kuv nor ninh gorngv. Ninh mbuo zoux daaih loh. Mv deix ganh dauh, wuov dauh, wuov deix ganh dauh dungz nyei saah? Mv deix ganh dauh, mv deix Naaiv mv deix naaiv mv dungx zorc, mv deix naaiv ba'ziouv nyungc nyei wuov. Mv bung mv deix zoux haaix nyungc? Naaiv zaang hnaangx? O, zaang maeqc naaiv. O, ninh mbuo, o, huonx maeqc nor. Mv zeiz zaang maeqc lorqc, huonx maeqc. Ndongc naaiv yuoqv naaiv, aengx zaang jorm daaih nyanc mv duqv mborqc. O, hnangv nor nyungc. O, dauh freezer nyungc oc. Dongh yiem dauh gu'nguaaz-fun naaiv, ninh benx zeqc naanc daaih gorngv lauh duqv camv hnyangx aqv, mv baac nduov simv jiex liuz, ih zanc se aengx mangc kaux maaih naaiv yiem dauh se jiex naaiv orqc, nduov ninh se liepc duqv za'gengh gorngv nanv jienv naaiv. Da'liuz se laengz zingh taux ninh liuz, se ih zanc naaiv mv zorc mienv naaiv sipv naaiv se bangc maanh mbuo mienh muoz-doic. Mv gorngv m'jangc dorn, mv gorngv sieqv dorn, mv gorngv gox lunx orqc, ndongc naaiv yuoqv mv baac nyei mbuox taux mbuo se hnamv jiex, mbuo yaac caux jienv dauh mbenc yie se daaih sipv duqv jiex mv zorc mienv. Gorngv maiv mbuo tengx yie naaiv, yie daaih yietc hnyangx jiex hnyangx orqc, yie zungv mangc cuotv daaih duqv i buo hnyangx aqv, daaih sipv mv jiex. Se bangc mbuo muoz-doic yietc zungv nyei daaih tengx jienv yie caux sipv duqv jiex. Yie daaih laengz zingh taux gorngv yie nyei sipv mienv mienh orqc, naaiv Zeuz Gui Linh, se zoux zuqc nyei se diex orqc. Liuz da'nyeic dauh naaiv Naaiv Njiec Wuonh Liuh naaiv, ninh se hnyouv ndaauv orqc, ninh mbuo sipv mienv mienh yaac hnyouv ndaauv. Liuz jiex daaih aengx maaih naaiv Ong Nienh Siouc yietc dauh gorngv sipv mienv mienh se daaih bun mbuo maaih lamh kaux. Jiex daaih aengx maaih Wuonh Ei, Loz Laauh, ninh mbuo yie laengz zingh taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo sipv mienv mienh orqc. Aengx caux naaiv Zeuz Luangh Wuic, ninh mbuo mv baac za'gengh hnamv yie haic nyei. Mbuox taux ninh mbuo gengh mv maaih joux waac gorngv, gorngv daaih kang mbuo mv maaih. Mbuox taux ninh mbuo zinh daaih tengx mbuo sipv mienv laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo yaac gengh tiex sipv duqv longx haic. Gorngv waac ninh mbuo yaac gorngv duqv henv yaac gorngv duqv longx. Hnangv mienh gorngv nor gengh hnangv mbuo zuangx jienv dongc aengx zorqv bun lorz jienv nor gengh nqamv dongz. Ninh mbuo gorngv daaih nyungc-nyungc longx nzengc. Bun mbuo yaac haiz tengx mbuo sipv liuz mbuo yaac gengh haiz hnyouv longx haic aqv. Nduov mbuo haiz hneiv gau, ninh mbuo sipv mienv mienh orqc. Jiex daaih yie aengx laengz zingh taux nyei mbuo yietc zungv muoz-doic orqc, guangc jienv ziangh hoc orqc, guangc jienv gong daaih tengx yie. Nduov ndongc naaiv jorm yuoqv mv baac mbuo gengh nyei guangc jienv ziangh hoc gengh diev jienv daaih tengx yie, gorngv mbenc yie tengx dauh gu'nguaaz-fun sipv naaiv zorc mienv. Mv maaih mbuo nor, yie yaac sipv mv jiex, se bangc mbuo nyei tengx jienv mbenc cingx daaih sipv duqv jiex. Liuz laengz zingh camv mbuo yaac daaih mbenc nyanc mbenc hopv kouv gau nduov nyei, yaac aengx dorh jienv mbuo fingx-soqv daaih gorngv ziux yie mv dauh gu'nguaaz-fun orqc. Mbuo aengx dorh jienv mbuo nyei hauv-guaang, aengx dorh jienv mbuo nyei zeqc-buonc gorngv daaih nzie, dorh jienv mbuo fuqv-loqc daaih nzie yie mv dauh gu'nguaaz-fun. Yie laengz zingh camv haic mbuo oc. Nduov yie mv gorngv mv zeqv haaix dauh nyei mbuox, meih mbuo daaih duqv taux deix yie laengz zingh nyei, daaih mv taux yie laengz zingh. Nduov Mbuo haaix dauh se dongh wuov orqc, kungx se haih daaih, mv kungx yaac mv haih daaih, yaac mv maaih dorngx gorngv hietv hnyouv hnangv nor, mbuo yaac mv dungx hnamv nyei haaix jiex gorngv mbuo mv duqv daaih nzeix yie hietv hnyouv fai hnangv nor naaic, mbuo mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Nduov mbuo zuqc hnamv cou nyei, nduov mbuo mv daaih mv baac yie daaih laengz zingh mbuo daaih nyei mienh, yie daaih laengz zingh. Yie laengz zingh taux yie jiez gorn nyei ziangh hoc oc, maaih naaiv yie dauh fun-wuov Kaeqv Sinx caux jienv ninh mbuo i hmuangv caux jienv Meix Waac, ninh mbuo se daaih nyungc horngh haaix nyungc ninh mbuo tengx mbuo liuc leiz, gorngv tengx mbuo daav za'eix. Gorngv taux mv deix zeiv naaiv mv maaih haaix dauh gorngv sipv deix baav mienv naaic haih zoux duqv mv buoqv zei maaz ndongc naaiv camv, mv deix zei gorngx mbuoqc naaiv camv yaac mv maaih. Yie dauh fun-wuov naaiv ninh taekv mbuo nyei njaaux doic, gorngv buonv orv doic, mbuo nyei wuov fun doic naaiv, ninh mbuo yaac gengh mv mangc faix yaac dangh mbuo orqc, ninh mbuo daaih haaix zanc yaac bouh jienv mbuo. Mbuo heuc taux ninh mbuo, ninh mbuo daaih tengx mbuo. Yietc zungv wuov hnoi heuc daaih nyei buonc yietc zungv saauv duqv maaih 21 fai 22 dauh. Liuz mienh daaih tengx yie zoux mv deix zeiv. Mv deix zeiv naaiv gorngv mbuox mbuo naaiv, mv deix mienv naaiv yie gorngv haiz aqc gauh bun yie mv baac gengh mv maaih mbuo muoz-doic tengx nor, yie gengh mv noic duqv njiec mingh. Liuz se maaih mbuo muoz-doic yie se daaih haih zoux duqv cuotv hnoi yie aengx fatv daaih orqc. Wuov nzunc hnoi naaic, aengx maaih kang wuov jiex, wedding yie caux nyei sai-diex zuqc mingh wuov jiex. Liuz jiex daaih nqaeqv yietc hnoi hnangv, se aengx daaih naaiv nor yie mbuo daaih beqv gau liuz mv baac yie gengh haiz laengz zingh camv haic nyei sai-diex, ninh ndongc haaix mv kungx mv baac nyei ndongc haaix beqv yaac njormh yuoqv ndongc haaix mv baac ninh daaih oix zuqc daaih siouc kouv siouc naanc, se daaih tengx sipv. Liuz yie gorngv taux zeiv nyei jauv naaiv, yie mbuo mv zorc mv deix buo zorc biei zorc benx biaa zorc mienv naaiv, yie mbuo longc mv deix zei maaz naaiv, yie mbuo, ninh mbuo tengx yie zoux yietc hnoi lungh ndiev, ninh mbuo maaih 20 lengh dauh mienh daaih, muoz-doic daaih tengx jienv yie zoux, deix fun doic tengx jienv yie zoux duqv naaiv 966 dorngh zei maaz orqc. Yie buatc ninh mbuo tengx zoux daaih, yie hnoi saauv faaux maaih mbuo naaic, ninh mbuo zoux daaih bun yie ndongc naaic camv. Liuz wuov se gorngv ninh mbuo gaatv deix i mborqv dorh daaih bun yie liuz, nzunc hnoi yie cingx daaih duqv norm hnoi, ninh mbuo sipv mv deix mienv, se laengz zingh taux mbuo muoz-doic zungv oc. Nduov nyei mbuo gengh haih hnamv haic nyei. Mbuo yaac nduov mienh gox mienh maiv zoux hnyouv hungh gorngv tengx mbuo sipv zorc baav mienh dorn, tengx mbuo ndorm muonz zoux norm baav wuonh hnangv, mv baac mbuo zorqv yie daaih bouh jienv taaih jienv, waac cuotv taux haaix zanc mbuo yaac oix zuqc tengx taux haaix zanc. Da'faanh waac cuotv hnangv mbuo nyei ziex dauh nyei daaih tengx nzoih doic daaih tengx yie yaac laengz zingh. Yiem mv norm miuc nyei yaac tengx yie, mv zeiz daaih naaiv miuc nyei yaac oix zuqc dauh dauh daaih tengx yie laengz zingh camv nduov. Mbuo yietc zungv oc, dorh jienv fingx-sokv daaih, ziux yie maiv nyungc dapc ziemx mbuo muoz-doic en zingh. Se daaih hungh joux baeqc waac dapc ziemx mbuo muoz-doic en zingh hnangv. Nduov mbuo kouv ndongc haaix yaac daaih, zuqc wuov baeqc kouv hnangv yaac maiv hnyouv dapc ziemx mbuo en zingh, nduov joux baeqc waac hnangv dapc ziemx mbuo en zingh. Laengz zingh camv oc. Mbuo yaac gengh maaih gong-daqv, gengh maaih nduov zeix buonc haic nyei. Laengz zingh taux naaiv Tin-Hungh Singx Diex mbuo, Tin-Zouv Singx Hungh mbuo, caux jienv naaiv dangh weih feix lorngh orqc. Ninh mbuo se maaih norm gorn ninh mbuo daaih haiz maaih lamh kaux haic. Nduov dorngx dauh mbuo nyei dorngx mbuo nyei biauv hepc nzipv daaih mbuo mv haih nzuonx sin mv daaih. Mbuo sipv taux mienv hlo deix yaac mv haih benx yiem, yaac mv maaih dorngx buov zeiv daaih. Mbuo se bangc kaux mbuo maaih mv norm miuc daaih. Nduov sipv mienv hlo deix mbuo se gorngv kouv deix mv baac se naaiv naaiv se maaih norm dorngx mbuo se haiz maaih Ziouv haic, gengh haiz laengz zingh camv nyei. Nyei Tin-Hungh Singx Diex mbuo laengz zingh mbuo, gorngv dangh weih feix lorngh mbuo kuv fingx kuv sokv, sienx fingx sokv mbuo, nyiemc daaih ziux njang maaih maanc singx Ziouv mbuo, Tin-Zouv Hungh mbuo, Zienh Zouv Hungh mbuo, Zienh Ginx Hungh mbuo, gorngv dorngh hungh mbuo, laangh faam cietv diev lingc fin zeiv mueic mbuo, gorngv dauh dauh daaih gorngv feix bin hnoi luangh hungh zien koiv hungh daaih tengx jienv yie mbuo, gorngv tengx yie njoux yie mv dauh gu'nguaaz-fun, zorc yie mv dauh gu'nguaaz-fun, yie yaac laengz zingh camv haic. Mbuo yiem nyei fingx-sokv yaac ziux, yangh nyei fingx-sokv yaac daaih nzie. Mbuo nyei gorngv gong-daqv yaac gengh taux daauh zeic buonc taux mueiz. Gorngv mbuo mingh haaix bung haaix louh yaac mv bun mbuo maaih zeqc naanc. Yietc liuz duqv njien-youh nyungc, yietc liuz gorngv buatc longx nyungc, mv buatc ciouv, mv buatc njomc buatc maaih hnangv, gorngv buatc kuh yiem kuh nyanc hnangv. Gorngv haaix zanc hnamv taux se gorngv njien-youh nyei jauv, gorngv mbuo gong-daqv nyei jauv, haaix zanc hnamv taux haaix nyungc se daaih bun ninh zoux haaix nyungc yaac duqv, mingh haaix bung haaix louh yaac longc dauh cing gitv longc nyei cing-mengh maiv haih diuc. Laengz zingh camv yietc zungv muoz-doic oc. Nduov nyei hlo faix dauh dauh, laengz zingh mbuo dorh fing daaih soqv daaih ziux yie guangc ziangh hoc daaih diev jienv ndongc naaiv yuoqv se daaih zuqc daaih tengx yie. Liuz mv baac yie laengz zingh mbuo yaac daaih gengh kungx joux baeqc waac laengz zingh hnangv. Liuz mbuo mv baac yuoqv nyei mv baac mv dungx huaang oc. Nduov, maaih maanc zoux ziangx liuz mbuo maaih maanc nyanc liuz mbuo maanc nzuonx daaih. Ih hnoi nyei lungh ndiev caux hnoi nor daaih gengh yuoqv haic nyei, mv baac mbuo se daaih tov mbuo muoz-doic se daaih daaih tengx yie, laengz zingh mbuo zuqc siev jienv lomh nzoih, maaih maanc mbenc daaih nyanc liuz lomh nzoih nzuonx. Nduov nyei laengz zingh camv oc, muoz-doic yietc zungv oc. Nduov daaih tengx yie mienh yietc zungv, miuc nyei, mv zeiz miuc nyei buoqv, mv zeiz daaih naaiv miuc nyei baac daaih dauh dauh daaih naaic, haaix dauh daaih daaih haaix dauh maaih fuqv maaih loqc. Nduov haaix dauh duqv fuqv duqv loqc, haaix dauh duqv gong-daqv, haaix dauh duqv siouc nyuonh. Yie laengz zingh caux nyei fu'jueiv orqc, gauv mbuo loz mbuo, ga'nyaam mbuo, loz nyaam mbuo, ninh mbuo mv baac daaih mbuo gorngv taux mbuo domh mienh yaac gox, mv maaih qaqv bouh haaix nyungc, mv maaih qaqv zoux haaix nyungc, ninh mbuo se daaih tengx jienv mbuo mbenc mv dauh guangc bun mv norm nyei zeqc naanc. Ih hnoi jiex mingh ninh mbuo singx zaangc gorngv tengx ninh mbuo longc liuz zinh zeiv se zuqc ov jienv bun ninh longx. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Gorngv camv gau nor mbuo. Gorngv camv, laaix maaih gorngv gauh gouv, yie daaih njormh gorngv daic. Gorngv meih jienv, laaix meih jienv, yie zuqc daaih jienv meih jienv. Yaac jienv, yie meih hnangv yie mv baac mangc meih gouv. Longc zinh se mbuo dangh mv haih mangc haaix nyungc oc. Laengz zingh lorqc. Nyei waac naaic ninh gorngv daaih mbuo se hiuv oc, mbuo lomh nzoih mienh nyei waac naaic. Mbuo naaiv mbuo daaih ga'naaiv hngongx naaiv daaih mbuo zuqc muangx mienh waac. Dorngx haiz kuh jatv mbuo se jatv dangh liuz naaiv yaac haiz zoux laaix ninh jatv nduov mbuo yaac caux jienv ninh jatv. Hnyouv kuh yiem nyei. Laengz zingh mbuo taux. Maaih maengc nyei lorqc, maaih maengc mbuo daaih gengh haiz nzauh jienv zungv haih duqv mienh daaih tengx mbuo nyei. Naaiv mbuo daaih yiem meih mbuo lucky nyei. Haaix dauh aqv? Ninh mbuo sipv ziangx mienv zouv zuoqc, mbenc jienv dieh oc. Hitv naaiv ninh mbuo faaux dieh loh. Faaux dieh nyanc hnaangx. Dauh loh. Ih hnoi nyutc jorm nyei, ih hnoi 98 degree. Dauh nyei mienh muoz-doic mbuo, jorm nyei mv baac ninh mbuo hnamv jaa-nauz jaa-miangh mbuo camv dauh nyei daaih tengx jienv ninh mbuo. Sieqv dorn nyei naaiv nyanc hnaangx. Nyanc loh. Gauh laangh deix. Cingx jaa buatc ninh mbuo gaeng wuov duqv naaic orqc. Orv kuv dingc loh. Siang-orv. Kuv ga'nyanc loh, kuv ga'nyanc. Mbuo nyanc hnaangx loh, nziouv nyei, 12 mong jiex deix hnangv. Fin nziex, yie mbuo zeiz jienv naaiv nyei haiz bun faaux dieh. Faaux jienv dieh mingh mv benx nyei. Mienh camv nyei oc, daaih tengx jaa-nauz jaa-miangh mbuo. Haaix dauh zouv duqv hnangv lauz? Ov, daaih bun ninh nyei. Ov, hnangv nor, ov, ok. Haih zouv hnaangx haic nyei oc, ninh mbuo, ov, thank you, thank you. Nyei miangh gorngv yie bueix aanx haic, ninh bun deix hnangv lauz. Nyanc liangx fenv naaiv, kaeqv miangh aqv. Ov, ninh haih zoux gau, dinh hnoi mbuo nyanc zuqc mbuox ninh zoux oc. Ov, dauh naaiv gengh haih zaqc zoux liangx fenv daaih bun nyanc naaiv ninh aqv. Gengh kuv nyei lorqc. Mv deix naaiv jaa-nauz jaa-miangh nyei fu'jueiv fun-faqv mv baac hiuv duqv. Hi. Hi. Mienh camv nyei daaih tengx jaa-nauz jaa-miangh mbuo sipv mienv nor, naaiv nor hmuangv doic gu'nguaaz-fun mbuo yietc camv dauh. Naaiv ninh mbuo nyunc ndongc naaiv jorm, ninh mbuo aengx ziqv jienv orv naaiv. Ov, douz hiaangx gorx ziqv daaih nor nzueic haic, gaax ga'ndiev douz taanx. Douz taanx hiaangx dingc loh. Mv ziqv nor youc ninh mbuo tiv deix sox oix zuqc ziqv nor ninh mbuo gorngv. Zungv nyanc baac hnaangx nzengc, ninh mbuo aengx ziqv deix yaac maaih bung. Mv deix maaih i dauh yiem naaiv nzaaux bienh naaiv, zaih nyaam caux kaeqv miangh. Ninh mbuo bun nzaaux nzormc, nzaaux bienh. Haih blong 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 deix. Nzaaux yienv laangh nyei, hitv naaiv, nzaaux yienv wuom laangh nyei, kuh yiem nyei. Ninh mbuo i juoh nziex yiem naaiv nzaaux, nzaaux nzormc nzaaux yienv. Naaiv nzaaux daaih an naaiv, wuov dauh nzaaux se-mbu, wuov dauh nzunh. Nyanc baac hnaangx mingh liuz duqv ninh mbuo duqv wuov huaang wuov deix ninh mbuo nzuonx ndaangc mi'aqv. Dongh mv gaengh huaang wuov deix ninh mbuo caux yiem naaiv nziaauc. Yiem nqa'haav mv baac maaih camv dauh deix nyei lorqc. Mv deix naaiv caux yiem naaiv nziaauc caux maaih gong zoux. O, nzuonx aqv. O, njang hnoi daaih buangh hnangv nor. O, nqa'haav maaih camv dauh deix nyei oc. Naaiv muoz-doic naaiv nyei nauz mbuo buov hung nzuonx naaiv nor loh. Ninh mbuo huaang aqv, ninh mbuo nzuonx aqv nor. Nyunc aengx jorm kouv daaih ninh mbuo nzuonx ndaangc aqv nor. Mv baac miangh ni nauz aqv. Mienh nauz buov hung nzuonx lorz miangh. O, gu'nyuoz biauv. Zueiz naaiv nziaauc, zueiz nziaauc wuov deix aqv. Nziaauc wuov deix nzuonx mi'aqv. Maaih camv dauh nyei. O, maaih deix yiem mv bung bingx nyutc fai nzaaux nyutc fai naaiv ninh gorngv haaix nyungc? O, ninh daaih bingx laangh, mv zeiz bingx nyutc lorqc. I muoz, dauh loz, dauh kaeqv, dauh zaih. Gorngv oc, dauh loz nyaam buatc nor kouv oc. Mv maaih nyaam maaih ndiev kuv nziex laangh, mbuo domh ndiangx naaiv yienh zouc ndiangx. Nziex laangh dongh naaiv. Zouc ndiangx hnangv nor, bingx mbuo yiem haic oc, mienh muoz-doic haaix dauh bingx laangh daaih naaiv oc. O, gengh laangh aqv naaiv, yiem jienv ga'ndiev ndiangx-ndiev. Mbuo jangx coux naaiv, kuv nziex laangh, haaix dauh bingx daaih naaiv yaac duqv lorqc, mbuo jangx coux nyei. Yie haih dauh nqanx naaiv, kaaix haaix nqanx yiem naaiv gorngv domh ndiangx ndiev kuv nziex laangh naaic, maaih nqanx naaic, yie zuotc mv duqv gorngv. Jaa-nauz mv haih gorngv nor, mv hiuv duqv haaix dauh haih gorngv aqv loh. Ninh mbuo gorngv waac nduov muonh haic, mienh muoz aac. Naaiv ninh gorngv diuh ndiangx naaiv ninh zoux ndiangx nor, daaih mv zeiz lorqc. Guai. Naaiv zuqc bung ninh zoux ndiangx daaih hnangv nor nor, ninh mbuo gorngv gengh hiaangx haic, diuh ndiangx aac, gengh laangh haic. Ninh mbuo siou, lai-hnaangx nzengc camv gorx, ninh mbuo dapv dapv jiex siou. Mangc gaax haaix dauh eix duqv zuqc dorh zaangh, mv eix duqv zuqc dorh an jienv naaiv. Ndau wuov ih hnoi yie gorngv deix waac hietv jienv naaiv a'hnoi nyei jangc dorn mv baac gorngv nyei lorqc, gorngv yie yaac daaih ndau wuov mv duqv yie naaiv caux ninh gorngv naaic, yie yaac jiex mingh jiex daaih hnangv. Liuz nqa'haav dangh yaac za'naaic la'kuqv mingh liuz mv daaih gorngv. Ih hnoi yie se a'hnoi 28, ih hnoi 29, yie se taux naaiv daaih aengx, yie naaiv yie mbuo ninh ging, yie mbuo se daaih aengx gorngv deix hietv jienv naaiv bun mienh muoz doic duqv hiuv ndau wuov. Yie se haiz laengz zingh haic mienh muoz camv oc. Ziex dauh mienh muoz yietc zungv ndau wuov mbuo lomh nzoih daaih naaiv nyei mienh muoz ndau wuov, dauh dauh daaih tengx yie kouv gau a'hnoi. Yie mbuo daaih sipv mienv yie naaiv liuz, mienh muoz dauh dauh tengx kouv gau, nyunc yaac jorm gau, ndau wuov haiz hnamv jiex mienh muoz. Mv baac mienh muoz dauh dauh yaac duqv tengx liuz yie, yie haiz mv haih la'kuqv mienh muoz en zingh. Laengz zingh mienh muoz camv haic oc. Mienh muoz ndau wuov yietc zungv dauh dauh duqv haiz se ndau wuov duqv hiuv gorngv yie mv baac se daaih gengh haiz laengz zingh haic mienh muoz. Ndau wuov maiv nyungc winh en dapc ziec gorngv mbuo lomh nzoih daaih naaiv se duqv buatc doic yie naaiv se laengz zingh camv haic aqv. Ndau wuov nyei bun Tin-Hungh mingh hingv yaac dauh dauh bun fingx-soqv ziux goux jienv, dauh dauh maiv zei maiv naanc, bun dauh dauh duqv gong-daqv siouc nyuonh. Yietc zangv gorngv cin in maanc doic gorngv haih maaih zeqc naanc, mv bun maaih zeqc naanc, gorngv dauh dauh duqv gong-daqv siouc nyuonh yietc zangv, gorngv bun jienv goux jienv buonv-sin maiv zei maiv naanc aqv. Se haiz laengz zingh camv haic, gox gox lunx lunx, haaix dauh ndongc haaix kouv nyungc ndongc haaix jorm yaac zuqc tengx yie mbuo, tengx jiex daaih mv baac haih la'kuqv oc. Se jangx jienv haih la'kuqv mienh muoz nyei en zingh. Se yaac mv haih gorngv hnyouv camv, se gorngv deix mbuo naaiv bun mienh muoz duqv hiuv. Gorngv yie mbuo mv baac gengh haiz mv haih la'kuqv mienh muoz nyei en zingh, se daaih gorngv deix haaix norm bun mienh muoz duqv hiuv. Gorngv mbuo naaiv.